Sơmai lơ ta Kham Đeng. Sigi ah khomun khao sat mơ chi gai mon i nơng. Ah ôh, phanek yuttitham khweng bang chi bơ̆n pang kong pasum phơi phep damlat yat ta hong kan pasum 8 mông grơng gi. Lon i mnyang ne, damlat ni tak kliau mơ ne, teng mơ i chi bơ̆n đe kruam. Jom sưng bơ̆n rap khomun da sơndran mơh damlat lau kiao yo kan khosana phơi phe nitikam. Ko yang pơ̆n gi chi ah phanangan phanek yuttitham khweng chi jur phơi phe ăn i nơng bưng bo da hlong gur ruam ơm. Gop rnyam ơ Kham Đeng, bưp yo da ki. Sơmai lơ jim kon. Ô lơ klong dom rnyam, sưng bơ̆n rap kan mop mai rơh yo phanek yuttitham khweng ăn gai sơnơ damlat kiao yo kan khosana phơi phe nitikam. Gran sưng ô chi sơnơ, ô chi ah hro mai trơpian yo bưng bo nitikam gơmơh neo gơmơh ah mơ ne sưng chu mai chu nơng. Bưng bo hnong chi am dan dan brom sưng chi top hro mai kơni. Phưa chi teng ăn nơng mak khưan, ô chi tơmkal seh yo kan hoi kila ban tê. Jim gon trơgơt neo gơmơh yo kan tơng hoi kila ban tê ăn hak lau kem am ah katika chi ah mơ kơt khưan. Sơphap da tơwing mon hoi kila gơni, alưng neo hmong neo giat, ah kan đe lat đe piap yo, thro chi yo rot kan teng neo rai reng, phưa ră đe sai sơnă. Nênon, kem chi yo lơ ah banyakat sưng gơmơn dom tong ah katika ăn jim gon sưng tak kliau teng jom, neo samkhan gon tơng hoi pram kơbar blah kamakan gap gon yeng tong nơng kot lamiap đe kila ban tê mơh yang lơ. Tơmkal mưn da kan yat mah, kan phua phan to yo đe i da sangkhom. Tong ah latthathamanun, kot mai gap nitikam kơndrum kot mai. Ram lơi gơni kơ ơi lau labop nitikam. SPP Lao bươn sang gap teng joi rư papung da jim lai nhă, phưa jong gut da kan khum khong lat dat pap sai phua phan sangkhom, raksa sit seliphap đe phôn la mương, phôn panyot neo mơ tham đe lat ruam yo gap đe bugon, teng ăn sangkhom ah ro grơng yo ah lamiap gap yuttitham. Nai nham ah nitikam hlien gai leo. Môi banha sưng samkhan gơni gŏ mưn kan đơng yo khosana phơi phe yo mak rup kan brom ram teng leng khomun khao san da nan kot mai, sưng samat gut rot bươn ngai ăn sangkhom bươn đe rian nơng, phưa brom yo chăt tăng teng jom ăn bươn rap phôn lơ. Kan khosana phơi phe nitikam mơh jư sưng samkhan gap champen tong bươn khosana lot lot yat da sun kang gap thong thin, phưa sang jư nơng da nan kot mai ăn phôn la mương Lao ah sati teng jom rư patimat kot mai ăn bươn lơ. Môi neo kiao yo kan khosana phơi phe nitikam hnong mơh kan sưksa ôp hom kan mương neo trơgơt khun sombat ah sati da nan kot mai gap jan ton sơndran đe kan chăt tăng teng jom kot mai. Ô jom sưng nơng briêng athibai gai gŏ mai lau ăn hak ah nitikam lưng mơh labop gŏ chi samat yat ruam yo bươn mơ yang lơ. Yor nitikam chi mơh sưng mok neo i khôn teng gap am khôn teng. Dơng ni SPP Lao i briêng dat đe ah nayomai sang lat SPP Lao ăn mơh lat sưng pok khong yo kot mai. Kham Đeng, nơng ri lau rư? Dơng ni i mơh phanangan khosana phơi phe nitikam mơh môi suan sưng samkhan da kan khosana phơi phe khomun khao san da nan kot mai ăn pasason bưng phao, phưa sang sati khao lôp kot mai ăn chot ăn lih da sangkhom. Ô gŏ nơng mơh ekaphap yo nai hnong chu nơng mơi neo lau sa. Kan khosana phơi phe nitikam ăn phôn la mương i khuôn chi ah nitikam môi ăn môi neo gai khum khong kơnal wiak gi, phưa rap pakan kan sơrlai dok teng wiak gi ni ăn gơ̆ ekaphap yo gap ăn bươn rap phôn lơ. Gop rnyam ơm Kham Seng, sưng bươn đe jơh banha khưan thư lau mơh hro manh sưng gơ̆ lơ gap nhăk leo sưng mơh neo chu sơnơ đe bưng bo da mưn sigi. Lat SPP Lao gun jư samkhan đe kan khosana phơi phe nitikam. Dơng ni latthaban da đe hlien damlat hrlap lek thi 562/LB jur da mư thi 6 mông 11 nưm 2020 lau kiao yo kan khosana phơi phe nitikam sưng bươn đe kam lak kan, lamiap kan gap matakan kiao yo kan khum khong, tit tam, kuat ka wiak ngan khosana phơi phe nitikam, phưa chi teng ăn wiak gơni teng yoh mơ labop ah pasithiphap gap pasithiphôn. Latthaban chi bơn đe khum khong gap kôt ka viak ngan khôsana phơi phe nitikam mơh luam sun gap mơh êkaphap đa chôt prathet. Mop ăn Kasuang Yutitham mơh tơrdi đa kan pasan tum plô̆ yoh bưng kasuang, ôngkan jan sun kang gap ôngkan pôkkhong thong thin sưng ah kôtmai, glat sưng bươn sang gap teng joi yat đa hroh rap phit sop đê đê leo, tong bươn sơrlai chat tăng khôsana phơi phe ăn sangkhôm bươn nơng yat đa rup kan tang tang. Kan khôsana phơi phe nitikam đa nan tơnop ploh yat đa sư muôn sôn, phim phap kôtmai, yat đa hong kan sưksa, yat đa sathaban kan sưksa, ah kan manh jư nơng đa nan kôtmai, ah tu seh phap kôtmai yat đa kung gap ho samut ăn hroh phưksa đa nan kôtmai, kan tơmkah kho khat nheng gap kan tơmkah hroh hong thuk watthanatham gap silapa. Phưa ten bươn đa neo sưng i pơne roh kơmnôt un đa đamlat lau kiao yoh kan khôsana phơi phe nitikam jư samkhan. Môi neo phanakngan sưng rap phit sop yat đa sun kang gap thong thin tong bươn teng jom hơnok kơ mul sok kreh drương nơk luông nitikam phưa nhut khanyai mơh ôt khôsana đa tơnop ploh, đa sư muôn sôn, am loi chi mơh vithanhu, thôlaphap, walasan, nangsưphim, website, Facebook, gap teng mơh phalithaphan khôsana phưa top đen neo chu đê chu bươn gap hroh samat ngut rot nitikam jưm mon pơne roh tut riah chi mơh pasason bưng phao, phanakngan lathakon, kamlang lawang sat lawang jư kloch, bră chua, gôn tang prathet, gôn Lao asai tang prathet, nak rian, nak sưksa, nak thulakit, gôn jong rưa reng, gôn hlian rưa reng, gôn phikan, gôn bup khŏ rai, gôn lamơt rưh am teng jom kôtmai yat đa kung, gôn thưk ha, nak thôt yat đa mon khrưt khrang rưh khai dat sang.